Be, kapan kita makan di luar, Be? Perasaan udah lama banget kita kagak makan-makan di luar. Iya, enak. Belagu banget pakai makan di luar. Emang lu pengen makan di luar, tau? Iya, Be. Oh, ya udah, kalau begitu salin ke sono. Baju baju. Keren nih. Bocah ngajakin makan di luar. Sintong. Udah rapi apa belum dia? Tong, ayolah buruan kita berangkat. Bruh. Lah, oh lu bobo kempek? Katanya kita mau makan di luar. Iya, kita mau makan di luar. Lah, emang makan di mana? Lah, di tempat orang tahlilan, kan makan di luar. Makan dewek sono gitu.